وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد قال، sampai mana kita? Habis dah kan? Masuk 67. Keutamaan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun." Oleh itu ingatlah kamu kepadaku, yakni dengan mematuhi hukum dan undang-undangku, supaya aku membalas kamu dengan kebaikan. Dan bersyukurlah kamu kepadaku dan janganlah kamu kufur, yakni akan nikmatku. Surah Baqarah ayat 152. Sabit Ibnu Al-Banani rahimahullahu ta'ala berkata, saya tahu bila Allah Subhanahu wa ta'ala mengingati saya. Bagaimana anda mengetahui hal itu? Tanya para muridnya. Apabila saya mengingatinya, dia pasti mengingati saya, jawabnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Udzkurullaha dzikran katsira." Ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Surah Al-Ahzab ayat 41. Fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha 'indal masy'aril haram wadhkuruhu kama hadakum. Tidaklah menjadi salah kamu mencari limpah kurnia dari Tuhan kamu, yakni dengan meneruskan perniagaan ketika mengerjakan haji. Kemudian apabila kamu bertolak turun dari padang Arafah, yakni menuju ke Muzdalifah, maka sebutlah nama Allah, yakni dengan doa, talbiyah dan tasbih di tempat masy'aril haram, yakni di Muzdalifah, dan ingatlah kepada Allah dengan menyebutnya sebagaimana ia telah memberikan petunjuk hidayah kepadamu. Surah Al-Baqarah ayat 198. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'akum aw ashadda dzikra. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan amalan ibadat haji kamu, maka hendaklah kamu menyebut-nyebut dan mengingati Allah, yakni dengan membesarkannya, sebagaimana kamu dahulu menyebut-nyebut, yakni memuji-muji datuk nenek kamu, bahkan dengan sebutan yang lebih lagi. Surah Al-Baqarah ayat 200. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, yakni yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk, dan semasa mereka berbaring mengiring. Surah Al-Imran ayat 191. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah semasa kamu berdiri atau duduk dan semasa kamu berbaring. Surah An-Nisa ayat 103. Tentang ayat 103 surah An-Nisa di atas, Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata, maksudnya adalah pada malam dan siang hari, di daratan dan di lautan, dalam perjalanan dan ketika tinggal di rumah,
ketika kaya dan dalam keadaan miskin, ketika sakit dan ketika sihat, serta secara tersembunyi dan terang-terangan. Ketika mencela orang-orang munafik, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yazkurunallaha illa qalila." Dan mereka pula tidak mengingati Allah, yakni dengan mengerjakan sembahyang melainkan sedikit sekali, yakni jarang-jarang. Surah An-Nisa ayat 142. Wa dzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qaul bil ghuduwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu dengan merendah diri serta dengan perasaan takut, yakni melanggar perintahnya, dan dengan tidak pula menyaringkan suara pada waktu pagi dan petang. Dan janganlah engkau menjadi orang-orang yang lalai. Surah Al-A'raf 205. Wala dzikrullahi akbar. Dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar, yakni faedahnya dan kesannya. Surah Al-Ankabut ayat 45. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu berkata, ayat di atas, yakni surah Al-Ankabut ayat 45, memiliki dua makna. Pertama, zikir Allah Subhanahu wa ta'ala kepada anda lebih besar daripada zikir anda kepadanya. Yang kedua, zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala lebih utama daripada seluruh ibadah yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di tengah orang-orang yang lalai adalah seperti pohon hijau di tengah pohon-pohon yang kering. Orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di tengah orang-orang yang lalai adalah seperti orang yang berjuang di tengah orang-orang yang lari dari medan perang. Allah Azza wa Jalla berfirman, aku bersama hambaku selama ia mengingatiku dan bibirnya bergerak kerana aku. Diriwayatkan bahawa baginda bersabda, tidaklah anak Adam mengerjakan suatu amalan yang lebih menyelamatkannya dari seksa Allah daripada zikir kepadanya. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bukannya jihad di jalan Allah? Baginda menjawab, bukanlah jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, melainkan jika engkau menebaskan pedangmu hingga patah, lalu engkau menebasnya lagi hingga patah, dan kemudian engkau menebasnya lagi hingga patah. Baginda juga bersabda, barang siapa yang ingin tinggal di taman-taman syurga, hendaklah ia memperbanyakkan zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Rasulullah SAW ditanya, apakah amalan yang paling utama? Baginda menjawab, engkau mati sementara lisanmu basah kerana zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Laluilah waktu pagi dan petang dalam keadaan lisan anda selalu basah kerana zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nescaya anda melalui waktu pagi dan petang itu tanpa ada dosa pada diri anda. Berzikir kepada Allah Azza wa Jalla pada waktu pagi dan petang adalah lebih utama daripada menebas pedang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala dan daripada memberikan harta kerana kedermawanan. Alhamdulillah kita masuk kepada topik baru ya. Topiknya adalah keutamaan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Topik ini mengiringi mengiringi syukur kan? Ya, kita bercakap tentang syukur. Nah, rupanya ini topik yang mengiringi sifat syukur. Nah, dalam arti kata yang lain, berdasarkan kepada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, nah, dari syukur itu akan keluar zikir. Seolahnya begitu. Ya. Keadaannya sama seperti yang kita sudah tunjuk. Sama seperti apa? Taubat. Ya. Nah, syukur. Nah, dari syukur ini keluar zikir.
Nah, nanti ada lagi. Nanti ada lagi. Ada berapa di situ? Kita tengok dulu. Kita strukturkan dulu ya. Zikir. Tafakkur. Nomor 2 tafakkur 73, 75 tafakkur. Nah, 81 apa perbincangannya? Langit dan jenis-jenis makhluk. Ini kaitan dengan syukur juga itu. Supaya kita memahami ya makhluk, keperluan makhluk, al-kursi, arash. Jadi kita notakan berapa? Tafakkur. Kita notakan 2 dulu. Tafakkur. Nah, tafakkur. Ada 2 K, tafakkur. Nah, yang ketiga ini disebut langit dan jenis-jenis makhluk. Kita katakan ini pengetahuan. Pengetahuan ya tentang langit dan makhluk. Nah, keluar daripada pengetahuan langit dan makhluk itu satu tadi. Ini strukturnya dulu ya. Keluar daripada pengetahuan langit dan makhluk itu al-kursi, malaikat, rezeki, tawakal. Itu strukturnya. Nah, ini. Melazimkan ketaatan. Wah, banyak terkait dengan syukur nih. Tapi sekurang-kurangnya begitu ya. Nah, di sini nanti pengetahuan langit. Nah, di sana kita akan dapat pengetahuan langit dan makhluk. Jadi kita membezakan langit dan makhluk. Kemudian ada lagi tadi. Apa tadi, Jol? Selepas itu? Oh, lupa, tengok lupa. Hari ini tak berapa sihat badan ni. Tafakkur sudah. Nah, selepas pengetahuan langit dan makhluk itu tadi apa? Kau boleh sebut Mizi, kau sebut perlahan. Itu termasuk pengetahuan langit kan? Al-kursi, arash, malaikat. Itu kan? Itu termasuk langit dan makhluk. Terus, boleh ringkas-ringkaskan saja supaya kita tengok strukturnya dulu. Nah, melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Ya, keluar dari mana ini? Melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Keluar dari zikir. Keluar dari tafakkur. Ya. Cuba tengok lagi satu tajuknya. Okey. Jadi betul. Jadi kelalaian keluar dari sini. Ya. Jadi jika tidak zikir berarti di sini kelalaian. Kelalaian. Boleh juga kelalaian nanti mewakili semua. Kelalaian. Okey, di sini keluar yang tadi. Tajuk apa tadi? Selepas ayat kursi itu semua apa? Melazimkan ketaatan. Melazimkan ketaatan. Nah, ini. Okey. Dan ini keluar pengetahuan. Okey. Nah, ini struktur ketika kita sedang belajar tentang sifat syukur ini. Jadi sekurang-kurangnya berdasarkan kepada struktur ini pengetahuan kita berkembang, pengetahuan tentang sifat syukur yang sedang kita kaji. Okey, jadi malam ini kita berjumpa dengan tajuk keutamaan zikir kepada Allah, mewakili sifat syukur. Rupanya dalam sifat syukur itu ada zikir, gitu kan? Dalam sifat syukur itu ada tafakkur. Dalam sifat syukur itu ada yang kita namakan pengetahuan tentang langit dan sekalian makhluk. Seolah-olahnya begitu. Jadi kita sebut sebagai pengetahuan. Kenapa pengetahuan? Nah, kerana kita menjadi orang yang tahu. Kerana tahu itu kita bersyukur, betul kan?
Karena tahu siapa kita, karena kita tahu siapa Allah, karena kita tahu ada makhluk-makhluk yang lebih besar daripada kita yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang menyebabkan keluar daripada kita syukur. Nah, mungkin begitu kan? Keluar daripada kita tafakkur, keluar daripada kita zikir. Ini susunan terbalik ya. Boleh saja kita susun pengetahuan dulu. Ya. Nah, pengetahuan, kemudian tafakkur, kemudian zikir. Nah, itu lebih sesuai dengan kita. Sebab kita baca betul, Arab baca terbalik. Ya, jadi kita baca cara kita lah. Seperti mana selalu kita sebut, Arab sebut 45, sebut 5 dulu. Kemudian Arab sebut 40, betul? Khams arba'in. Ya, khams sittin. Khams khamsin. 55 dia sebut 5, kemudian 50. Nah, itu Arab. Jadi dalam konteks ini, kalau disebut cara Arab ini, terbalik dia. Zikir, tafakur, pengetahuan langit dan makhluk. Jadi kalau kita terbalikkan, nah, pengetahuan langit dan makhluk, tafakur, zikir. Nah, itu antara perkara yang bermunculan daripada sifat syukur. Betul kan? Tengok lagi sekali, takut silap. Perkara-perkara yang bermunculan daripada sifat syukur. Nah, kemudian nanti keluar lagi itu, ada lagi itu melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Ya, itu rasanya mewakili semua sekali. Melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Nah, kelalaian itu tadi kita sebut. Melazimkan ketaatan ada situ. Kelalaian, takut akan dosa. Nah, itu termasuk lagi dalam syukur itu. Takut akan dosa. Riyadhah dan hawa nafsu. Banyak ni dia kan. Sekejap kita tengok. Tapi ini yang besar ya. Tipu daya syaitan. Okey, biar dulu. Nah, kita berdasarkan kepada tajuk-tajuk ini dulu. Okey. Dah kita lihat. Keutamaan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai mewakili syukur, ya, sebagai mewakili sifat syukur. Nah, kenapa? Nah, pada hakikatnya zikir ini kita belajar sudah dalam taubat. Ya. Betul kan? Buka apa jadual struktur taubat? Mesti ada kan? Nah, taubat itu memunculkan 3 perkara juga. Ya, taubat itu memunculkan 3 perkara. Apa? Hub, ishq dan zikr. Nah, itu terbalik juga tu. Nah, kita baca Melayu. Zikr, ishq dan hub. Nah, cari-cari saja kamu orang. Orang suruh hafal. Betulkah? Betulkah yang kami sebutkan tadi? Macam mana kamu orang tahu kata betul? Kau tahu betul macam mana, Lina? Kau pun ingat juga? Nah, ingat itu bagus. Okey, jadi sifat syukur juga memunculkan sekurang-kurangnya, ya, kita tulis di sini ya, sekurang-kurangnya itu 3. Mungkin nanti kitab-kitab lain kita jumpa banyak lagi. Ya, tapi sekurang-kurangnya kita berjumpa daripada kitab Mukasyafatul Qulub ini melahirkan, memunculkan 3 perkara juga. Ya, memunculkan apa yang kita sebutkan sebagai pengetahuan tentang langit, bumi, makhluk dan sebagainya. Ya. Yang keduanya memunculkan tafakkur, merenung, berfikir. Ya. Dan yang ketiga memunculkan zikir. Ya. Nah, sekarang dalam kitab kita dia berbincang tentang zikir dulu. Ya, artinya bincang yang ini dulu. Yang itu dulu. Okey.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wa la takfurun." Kita dibentangkan oleh musannif dengan firman Allah Subhanahu wa taala ini sesuai dengan prinsip kita Ahlussunnah wal Jamaah yang meletakkan Al-Quran tempat pertama, yang keduanya adalah sunnah, yang ketiganya ijma' dan qiyas, itu kan? Okey. Karena firman Allah Subhanahu wa taala ini memberi peringatan kepada kita. Oleh itu ingatlah kamu kepadaku. Secara maudhu'nya adalah dengan mematuhi hukum dan undang-undangku, hukum dan undang-undang peraturan. Nah, Walid tidak suka menyebut undang-undang. Guru kami juga tidak suka menyebut undang-undang di sini, disebut peraturan saja. Ada yang menyebutnya ketetapan. Nah, bagi mendekati makna syariat. Ya. Kalau undang-undang itu kemudian diterjemahkan kepada Arab dipanggil qanun. Nah, bercanggah sudah. Oleh itu ingatlah kamu kepadaku. Naku di situ Allah Subhanahu wa taala. Yakni maudhu'nya dengan mematuhi hukum. Dengan mematuhi hukum. Nah, itu juga ketetapan kan? Dan peraturan-peraturanku, kata Allah Subhanahu wa taala. Supaya aku, Allah Subhanahu wa taala membalas kamu dengan kebaikan. Nah, kerana kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, nanti Allah membalas kita dengan kebaikan. Dan bersyukurlah kamu kepadaku, Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah kamu kufur, yakni akan nikmatku. Ya, janganlah kamu kufur. Kufur artinya bercanggah. Kufur artinya pada dasarnya kufur sama makna dengan maksiat. Tetapi kemudiannya dalam kaedah balaghah, kufur itu dengan makna tertutup mata hati. Kufur itu tertutup mata hatinya. Yakni daripada melihat kebenaran, daripada nampak kebenaran. Ya, adapun kebenaran itu adalah al-haq Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini surah Al-Baqarah ayat 152. Secara topiknya perintah supaya mengingati Allah Subhanahu wa taala itu, ya, secara topiknya berdasarkan kepada topik. Nah, di sana ada ayat yang menunjukkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Fadhkuruni adzkurkum. Ya, ingatlah kamu kepadaku supaya aku membalas kamu dengan kebaikan. Nah, itu. Ya. Jadi dalam arti kata yang lain, mengingati Allah Subhanahu wa taala akan mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang perlu dilihat, ya, bagi memahami syukur yang sedang menjadi topik besar kita. Okey. Sabit Ibnu Al-Banani berkata, rahimahullah taala berkata, saya tahu bila Allah Subhanahu wa taala mengingati saya. Katanya, saya tahu bila Allah ingat kepada saya. Bahasanya begitu. Ya. Bahasa mudahnya, aku tahu bahawa Allah mengingati aku. Allah ingat kepadaku. Nah, soalannya begitu. Ya, saya tahu, aku tahu bila Allah Subhanahu wa taala mengingati aku. Ayat ini syubhat saja kan. Nah, kalau kita itu seperti sombong saja begitu kan. Nah, tapi di kalangan ahli wara' itu biasa, Pak. Ya kan? Nah, katanya, aku tahu, saya tahu bila Allah SWT mengingati saya. Dan bila Allah SWT melupakan saya. Seolah-olahnya begitu kan. Nah, bagaimana anda mengetahui hal itu? Tanya muridnya. Lalu muridnya, murid Sabit Ibnul Banani, ya, bertanya, bagaimana anda tahu mengenai hal itu, wahai guru? Dalam arti katanya, bagaimana anda tahu, bagaimana Tuhan tahu, bagaimana kamu tahu yang Allah mengingatimu dan Allah melupakanmu? Seolah begitu. Allahu Akbar. Katanya, apabila saya mengingatinya, dia pasti mengingati saya. Nah, jawapannya mudah saja. Apabila saya mengingatinya, saya mengingati Allah Subhanahu wa taala, berarti Allah mengingati saya. Jadi sebaliknya, jika saya melupakan Allah Subhanahu wa taala, berarti Allah melupakan saya. Ya kan? Nah, jadi Sabit Al-Banani menjawab persoalan ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 152 yang kita baca tadi.
Kan? Jadi secara tidak langsung surah Al-Baqarah 152 yang kita baca tadi menunjukkan siapa yang ingat kepada Allah, Allah akan ingat kepadanya. Nah, di mana yang menyatakan Allah ingat kepadanya? Supaya aku membalas kamu dengan kebaikan. Nah, itu. Nah, itu dalil yang menunjukkan bahawa Allah mengingati kita bila kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, Allah melupakan kita apabila kita melupakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ menunjukkan kepada kita apa? Kepentingan, keutamaan zikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Mewakili syukur sekarang. Nah, lagi kita dirujukkan kepada firman Allah. Uzkurullaha dzikran katsira. Ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Surah Al-Ahzab 41. Ini dalil bagi menolak hujah Wahabi antara lain. Wahabi itu bilang bid'ah, zikir yang pakai tasbih ribu-ribu. Kan? Oh, ini 1000, ini 5000, ini 7000. Nah, bilang Rasulullah SAW tidak pernah mendatangkan dalil begitu katanya. Kan? Jadi berarti tidak ada had zikir pada faham Wahabi. Ya memang kita pun tidak ada had zikir kan. Had itu diletakkan supaya kita ada batu sempadan ya untuk tukar lain, zikir lain gitu kan. Nah, inilah dalil yang menunjukkan bahawa memang tidak menjadi kesalahan untuk zikir banyak ya, menyebut satu-satu zikir secara berulang-ulang secara banyak. Nah, tidak menjadi kesalahan. Ini dalilnya. Uzkurullaha dzikran katsira. Ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Nah, di sana Mufti Perlis itu mungkin dia tidak paham istilah sebanyak-banyaknya itu kan. Nah, dia mengeluarkan fatwa. Di antara fatwa Perlis, oleh dia, Mufti Perlis itu adalah bid'ah. Menyebut banyak itu. Menyebut dalam bilangan yang banyak. Contoh, la ilaha illallah 1000. Nah, itu bid'ah. Jadi orang Perlis tidak mengamalkan itu. Kalau kamu orang menikah orang Perlis, nah pasti kamu orang nanti tidak boleh mengamalkan itu. Jadi zikir banyak tiada, tengok TV banyak itu tidak masalah. Itu orang Perlis, aku pun tidak tahu juga. Okey. Nah, dalil yang menunjukkan supaya kita menyebut nama Allah dengan makna zikir ya. Zikir ada beberapa makna yang besar kan? Tapi salah satu makna yang kita bincangkan di sini adalah menyebut sesuatu secara berulang-ulang dan istiqamah, gitu kan? Nah itulah maknanya. Jadi sembahyang juga zikir, menuntut ilmu juga zikir, puasa juga zikir, gitu kan? Nah, semuanya zikir. Tetapi yang kita maksudkan di sini adalah menyebut sesuatu, ya, nama Allah sebagainya secara berulang-ulang dan istiqamah. Nah, itu maksud zikir di sini. Walaupun zikir itu meliputi banyak makna lagi. Okey. Terus firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza afadtum min 'arafatin fadhkurullaha 'indal masy'aril haram wadhkuruhu kama hadakum." Tidaklah menjadi salah kamu mencari limpah kurnia dari Tuhan kamu, yakni dengan meneruskan perniagaan ketika mengerjakan haji. Kemudian ini ayat ini terkait dengan apa ya? Terkait dengan manasikul hajj, ya, tentang hukum perniagaan dan sebagainya ketika haji, ya, ketika mengerjakan haji. Sisi lain ketika berada di dalam ihram, itu menjadi perbincangan fuqaha, ya, kerana orang yang berada di dalam ihram, orang yang berihram, ada pantang larangnya. Sama ada ihram itu bagi umrah maupun ihram itu bagi haji sama saja. Ya, ada pantang larangnya, nanti kita belajar itu. Nah, jadi apakah orang-orang yang berada dalam ihram itu boleh berniaga? Nah, turun ayat ini. Ya, satu ketika sahabat-sahabat mau datang ke zaman Rasulullah, pada masa Rasul, membincangkan tentang, wahai Rasulullah, kami mau berihram. Jadi apakah kami boleh melakukan sambil berihram melakukan perniagaan? Nah, satu ketika tidak dibenarkan, termasuk pantang larang di dalam ihram itu adalah berniaga. Salah satu. Nah, kemudian mansuh, turun ayat ini, maka memansuhkan
yang sebelumnya tidak boleh. Nah, turun ayat inilah. Ya, perhatikan asbabun nuzulnya. Jadi tidaklah menjadi salah, nah maksud ayat ini, kamu mencari limpah kurnia dari Tuhan kamu dengan meneruskan, yakni dengan meneruskan perniagaan ketika mengerjakan haji. Nah, turun ayat ini, Rasulullah membenarkan sahabat-sahabat, antaranya ada ahli perniagaan dan sebagainya, meneruskan perniagaan ketika di dalam ihram. Nah, itu. Okey. Kemudian, apabila kamu bertolak turun dari padang Arafah, ini cerita masuk ke padang Arafah, menuju ke Muzdalifah, ini rukun haji ya. Belum belajar lagi kamu orang, nanti pikir-pikir pening. Ya. Maka sebutlah nama Allah. Jadi dalam perjalanan daripada Arafah menuju ke Muzdalifah dan bermalam di Mina. Nah, itu ceritanya kan. Maka sebutlah nama Allah. Ya, sebutlah nama Allah. Itu zikir itu. Ya, sebutlah nama Allah dengan doa. Nah, kau mau berdoa atau kita ataukan talbiyah dan tasbih. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Nah, itu talbiyahnya. Ya, yang kita dengar orang sebut-sebut baca-baca, nah itu. Dan itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala mengiringi orang-orang yang mengerjakan haji dalam ihram, khususnya daripada Arafah mau menuju ke Mina, perjalanan itu melalui Muzdalifah. Ya. Nah, itu nanti kita belajar di mana Arafah, di mana Mina, di mana Muzdalifah, bermalam kenapa, dan semua itu kita belajar nanti dalam bab haji ka umrah ka. Nah. Okey. Maka sebutlah nama Allah. Yang kita mau lihat sekarang, Allah memerintahkan supaya menyebut namanya. Ya, dengan doa atau melalui talbiyah dan tasbih. Di tempat Masy'aril Haram, nanti kita belajar. Masy'aril Haram itu apa? Dan disebut, yakni di Muzdalifah. Ya, Muzdalifah. Dan ingatlah kepada Allah dengan menyebutnya sebagaimana ia telah memberikan petunjuk hidayah kepada kamu. Surah Baqarah ayat 198. Nah, sisi kita melihat ayat ini sebagai dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya zikir. Ya, zikir dengan menyebut namanya, ya, ataupun istilahnya sesuatu secara berulang-ulang dengan istiqamah. Nah, itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, lagi kita didatangkan dengan firman Allah, fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'akum aw ashadda dzikra. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan amalan ibadat haji kamu, maka hendaklah kamu menyebut-nyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan membesarkannya sebagaimana kamu dahulu menyebut-nyebut, yakni memuji-muji datuk nenek kamu, bahkan dengan sebutan yang lebih lagi. Surah Al-Baqarah ayat 200. Nah, ayat ini juga dari sudut fakta yang sedang kita bincang adalah suruhan Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah Subhanahu wa taala supaya kita menyebut ataupun berzikir. Ya, supaya kita berzikir. Nah, sampai-sampai Allah membandingkan, ya, sebelum kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah, amalan itu ada yang meneruskannya. Ya. Paham tak? Amalan haji itu memang dilakukan oleh masyarakat jahiliyah. Amalan yang kita sebutkan bermalam di mana itu semuanya dilakukan oleh masyarakat jahiliyah. Termasuk tawaf di Baitullahil Haram, itu adalah perkara yang memang dilakukan oleh masyarakat jahiliyah ketika itu. Karena ataupun masyarakat ataupun mereka-mereka yang berpegang dengan ajaran Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ya kan? Ya. Jadi bezanya adalah ketika mereka melakukan Masy'aril Haram itu, nah mereka menyebut nama-nama nenek moyang mereka. Nah, itu bezanya. Ya, kalau daripada Arafah mau ke Mina melalui Muzdalifah, nah mereka sepanjang itu mereka menyebut nama-nama nenek moyang mereka. Ya.
Nah, datangnya Islam, datangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membersihkan, lalu menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menyebut talbiyah dan sebagainya. Ya. Nah, itu satu hal. Yang penting adalah ya, pada sisi ayat yang kita bacakan tadi, perintah Allah Subhanahu wa taala supaya kita menyebut namanya, memujinya, mengingatinya dengan ingatan yang banyak, itu yang paling penting, paham kah? Okey, surah Baqarah ayat 200. Lagi firman Allah, alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring. Surah Al Imran ayat 191. Nah, ayat ini juga menjadi dalil tentang zikr, ya, menjadi dalil tentang zikr, mengingati Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang, ya, mengingati, menyebut menyebut nama Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang dengan istiqamah. Nah, terus ayat lain, fa idza qadaitumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah semasa kamu berdiri atau duduk dan semasa kamu berbaring. Surah An-Nisa ayat 103. Imam Ibn Hajar Asqalani, Imam Ibn Hajar Al-Haytami, mudah-mudahan Allah merahmati mereka berdua, menyanggah, ya, menyanggah Ibnu Taimiyah khususnya dan menyanggah Ibnu Qayyim juga, ya, berkenaan dengan zikir selepas solat berdasarkan kepada ayat ini. Jadi secara tidak langsung, betulkah tidak boleh zikir selepas solat? Ya, betul, Pak. Nabi tidak pernah mengajar kita seolah-olahnya begitu. Itu kata Wahabi. Ya. Nah, kita sebut Wahabi terus. Nah, sedangkan para ulama ahli sunnah merakamkan selain daripada ayat Allah Subhanahu wa taala, ayat ini surah An-Nisa ayat 103, dan merakamkan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbeza-beza. Nah, ada kalanya Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas assalamualaikum warahmatullahi, Nabi beristighfar dalam riwayat hadis. Nah, ada kalanya Nabi tidak melafazkan istighfar, Nabi terus menyebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, pada sisi lain, Nabi selepas memberi salam, Nabi mengucapkan Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Nah, datang para ulama menghimpunkan semua itu dilakukan sekali. Faham tak? Nah, sebab itulah wujudnya apa yang dinamakan zikir wirid selepas solat. Faham tak? Yang Wahabi bilang, nah, satu hari dua hari ini Walid pun jawab Wahabi juga, Pak. Ada orang bertanya kan, yang Wahabi menyatakan bahawa itu adalah bid'ah, Rasulullah SAW tidak pernah buat begitu, ya kan? Nah, jadi berdalilkan dengan Al-Qurannya, ini dalilnya. Nah, kamu orang nanti paham dalil-dalil ini supaya nanti tahu saja mau menyatakan dalil. Mana dalil? Dalil mana dalil? Nah, kau baca terus, Pak. Paham tak? Nah. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, betul kan? Apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah semasa kamu berdiri atau duduk dan semasa kamu berbaring. Nah, ini keadaan. Duduk, berbaring, diri, nah itu keadaan, kata para ulama. Yang penting, pokoknya adalah kamu apabila kamu selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, berarti selepas solat tidak menjadi kesalahan kita menyebut ataupun kita berzikir, tidak menjadi kesalahan kan? Ini menyebut nama Allah SWT secara berulang-ulang dan istiqamah. Nah, itu. Lalu bid'ahnya di mana? Nah, di situ penyelewengannya. Ya, okey. Tentang ayat 103 surah An-Nisa. Tentang ayat 103 surah An-Nisa di atas, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Ibnu Abbas, ya, Abdullah Ibnu Abbas. Jadi Abdullah Ibnu Abbas ini siapa? Nah, kita belajar sedikit sebanyak. Abdullah Ibnu Abbas itu adalah
orang yang pernah ditunjukkan oleh Nabi SAW untuk menafsirkan Al-Quran. Bahkan Rasulullah SAW mendoakan khusus untuk beliau. Siapa? Nah, beliau adalah sepupu Nabi sendiri kan. Anaknya kepada pakcik, bapa saudara kepada baginda Nabi Muhammad SAW, iaitu Abbas. Ya kan? Okey. Jadi Ibnu Abbas disebut dengan Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, mudah-mudahan Allah merahmati keduanya, kepada Abdullah dan kepada Abbas, berkata, nah dia menafsirkan, dia mentakwilkan ya ayat 103 surah An-Nisa. Jadi katanya maksud ayat 103 surah An-Nisa adalah pada malam dan siang. Jadi zikir itu ya. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala semasa kamu berdiri atau duduk dan semasa kamu berbaring. Jadi menurut Ibnu Abbas, apa maksudnya ini? Nah, katanya maksudnya adalah pada malam dan siang, mengingati Allah ya, mengingati Allah pada malam dan siang hari, di daratan maupun di lautan katanya. Dalam perjalanan dan ketika tinggal di rumah, ya, sama ada kita dalam perjalanan musafir ataupun kita hanya berada di rumah tidak ke mana-mana, nah kita termasuk dalam dituntut mengingati Allah Subhanahu wa taala juga. Ketika kaya dan dalam keadaan miskin. Ya, ini takwil Ibnu Abbas. Ketika kita kaya ataupun kita dalam keadaan miskin saja, ketika kita sakit ataupun ketika kita sihat, serta secara tersembunyi ataupun secara terang-terangan, nah kita termasuk orang yang dituntut mengingati, ya, dituntut untuk menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala, yang istilahnya adalah zikr. Ya, kita dituntut supaya zikr. Zikr di sini merujuk kepada makna yang kita sebutkan sudah. Menyebut nama Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang dan istiqamah. Nah itu. Allah. Jadi tuntutan itu ya, satu tuntutan, bukan satu. Jangan kita menganggapnya ini sunat saja, ini ringan saja. Nah, di sana ada tuntutan. Bukan soal berat ringan, tapi ada tuntutan di sana. Nah, disitulah kenapa kita perlu melihat secara ubudiyah. Ya. Kita tidak boleh melihat secara hukum saja. Kita perlu melihat secara ubudiyah, secara kehambaan. Nah, itu disebut sudah di awal-awal lagi kan. Betapa banyak perkara yang kita perlu melihat sudut kehambaan, bukan sudut hukum, faham tak? Nah, kalau sudut hukum ini sunat saja, untuk apa? Kita yang wajib banyak sudah kita buat misalnya. Ya. Nah, lebih besar daripada perkara hukum itu adalah kehambaan, adalah ubudiyah. Nah, bagaimana kita sebagai seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala? Seperti mana bagaimana kita sebagai seorang anak dengan ibu bapa, betul kan? Nah, jadi kita sebagai anak dengan ibu bapa, kita berkira-kira saja kak? Nah, demikian juga kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, jangan berkira apa. Mau zikir pun berkira saja. 10 mau pengsan sudah. Main telefon berjam-jam tidak apa. Bercinta berjam-jam pun tidak apa. Main telefon subhat. Subhat berjam-jam pun tidak apa. Kan? Tengok Piramli berjam-jam pun tidak apa. Tapi mau berzikir 10 minit saja macam mau pengsan sudah, panas, mau kentut, mau apa semua. Nah, ini apa? Kan? Nah, satu hal yang perlu difikirkan. Okey. Kita paham dulu dari dalil. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mencela orang-orang munafik. Nah, ini berkaitan dengan Allah mencela orang munafik. Kita belajar sudah tentang kemunafikan itu salah satu sifat yang menafikan seluruh kebaikan yang lain. Betul kan? Kita belajar sudah. Nah, kemunafikan itu antara lain menafikan taubat, menafikan zikir, menafikan ishq, menafikan apa lagi? Hub, sebagainya. Nah, dalam arti kata yang lain menafikan seluruh sifat-sifat
rohaniyatul mukminin, menafikan seluruh sifat rohaniah mukmin. Jadi kemunafikan itu berarti sesuatu yang sangat berbahaya. Nah, jika ada di dalam diri kita perlu dibuang, ya, perlu dicabut, dibuang daripada diri kita. Kenapa? Karena dia memberikan implikasi yang melalaikan, ya. Dia akan memberikan implikasi yang melalaikan. Nah, sekarang musannif menghadirkan, ya, tentang orang munafik, ya, tentang orang munafik yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala terkait dengan syukur. Nah, dalam arti kata yang lain, ya, orang-orang munafik ini bukan terkait dengan apa? Kemunafikan ini akan memusnahkan sifat syukur kita juga, seperti kita sebutkan tadi. Paham enggak? Nah, itu. Dalilnya wala yazkurunallaha illa qalila, dan mereka pula tidak mengingati Allah, yakni dengan mengerjakan sembahyang, melainkan sedikit sekali, yakni jarang-jarang. Ini makna maudhu'i. Nah, orang-orang munafik itu, orang-orang yang ada di dalamnya kemunafikan, ya, mereka tidak suka, tidak cenderung mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, tidak cenderung itu apa maksudnya? Dengan mengerjakan sembahyang. Nah, mereka tidak suka mengerjakan salat. Orang-orang munafik itu antara lain tidak suka mengerjakan salat. Nah, sampai-sampai tidak salat. Nah, begitu. Allahu Akbar. Ya. Melainkan sedikit sekali. Nah, ada juga yang salat tapi sedikit. Nah, itu maksud ayat Allah SWT. Surah Nisa ayat 142. Nah, ayat ini memberitahu kepada kita jika ada kemunafikan dalam diri kita. Nah, ini yang akan ada. Ya. Jika ada kemunafikan di dalam diri kita, kita menjadi orang yang tidak cenderung, tidak suka mengingati Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjadi orang yang tidak suka salat. Nah, itu. Jadi ketika guru kami mencarahkan ayat ini, dia bilang, kalau kamu semua ada malas salat, nah sebenarnya kamu orang ada kemunafikan bilangnya. Nah, besok penuh Basurau. Semua ada di atas. 3 hari kemudian jadi hantu balik. Nah. Allahu Akbar. Okey. Nah, berarti apa? Berarti Allah SWT mencela orang-orang yang ada kemunafikan di dalam diri mereka, dan sebagai memperingatkannya, menyebutnya, Allah menyebut dalam ayat surah An-Nisa ayat 142 ini. So, kita mengambil pengajaran seperti mana kita sebutkan tadi, jangan kita menjadi orang yang tidak mengingati Allah. Ya. Nah, apabila kita menjadi orang yang tidak mengingati Allah, di sana ada tanda-tanda kemunafikan kepada kita. Nah, apalagi kita menjadi orang yang tidak suka dengan salat. Kita belajar sudah tentang suka, sayang, kasih, cinta, mewakili makna hub pada salat itu. Betul kan? Nah. Jadi kita perlu belajar bagaimana baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat menyintai salat. Nah, sampai-sampai baginda Nabi menyatakan bahwa salat itu menjadi penyejuk mata hatinya. Ya kan? Ini cakap klasik kan. Salat itu menjadi penyejuk mata hati. Ada yang lain mengatakan salat itu apa istilahnya ya? Seperti bunga cinta katanya. Siapa yang menyebut begitu? Imam Hasan Al-Basri. Ya. Padanya salat itu seperti taman bunga cinta katanya. Masya Allah. Ya kan? Nah, berarti mereka menjadi orang yang mencintai salat. Nah, kita pun 53 tahun sudah Walid. Tidak dapat menyintai salat. Orang yang menyintai salat. Seperti orang bercinta kan, Mizi kan? Orang bercinta, kalau janji mau jumpa jam 12, kau tahu jam berapa dia tunggu sudah? Jam 10 tunggu sudah, tahu tak? Kan? Nah, itu orang bercinta, Pak. Betul kan? Betul kan, Jul? Ha? Kau ni macam tidak betul saja. Kau tidak ada pengalaman kah? Ada sikit-sikit kan? Nah, betul Pak. Janji pukul 12, pukul 10 dia tunggu sudah. Itu orang bercinta, tahukah? Demikian juga, jika kita menyintai salat, kita yang menunggu waktu salat. Itu Nabi SAW menyebut dalam hadis. Ya, ketika Nabi SAW bercakap tentang apa ya? Tentang salat juga. Nabi SAW bercakap tentang salat, nah sahabat bertanya. Jadi sahabat mungkin bertanya kepada Nabi SAW,
waktu apakah solat yang, bagaimana solat yang terbaik? Nah, bilang Nabi SAW, solat yang terbaik adalah solat dalam waktunya. Nah, ini memberi gambaran di sana kenapa para fuqaha kemudian mendatangkan 3 waktu solat, betul kan? Para fuqaha menggariskan solat itu terbagi kepada 3 waktu. Ya, waktu afdal, waktu karihah, waktu tahrimah, gitu kan? Disebutkan. Nah, waktu afdal, nah waktu selepas azan masuk waktu, kita katakan solat terus. Itu waktu afdal. Kemudian waktu karihah katanya, waktu makruh. Secara hukumnya disebut makruh. Kan? Dan ada waktu yang diharamkan. Berarti berdosa kita. Walaupun salat, nah salat itu betul, tapi kita masih berdosa. Kita berdosa karena melewatkan salat. Paham tak? Nah, itu di sisi fuqaha. Ya. Jadi kalau demikian, bagaimana kita mau meletakkan kita di posisi mencintai salat? Sedangkan Nabi mengajar kita begitu kan? Nah, kita gagal. Umurku 53 tahun sudah. Aku tidak tahu macam mana mau cerita cinta salat ini. Lambat-lambat saja. Makanya sebab itu aku bilang, yang muda-muda macam kamu orang, ya. Sekarang belajar mencintai salat, Pak. Tinggalkan dulu mencintai orang-orang itu. Faham ke? Faham ke, Tul? Faham ke, Faz? Nah, tinggal dulu cinta itu, cinta ini. Mengarut saja, kau tahu tak? Tinggallah Bangladesh itu. Bashir Ahmad itu. Nah, jangan, Mbak. Belajar mencintai Allah, mencintai Rasul, mencintai salat. Nah, begitu, Mbak. Kan? Mencintai puasa, mencintai syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Ya, nah, mudah-mudahan nanti anak-anakmu pun senang saja suruh salat. Mana mereka melihat kecintaan kita dalam salat, itu kan? Nah. Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan kepada Walid. Usia 53 tahun sudah. Aku tidak tahu buat cinta salat macam mana. Kemanisan salat pun aku tidak rasa. Ya. Nah, itu surah An-Nisa ayat 142. Allah, ya Allah, kita bercakap tentang orang-orang munafik ini. Jadi takut juga bahwa Walid pun rasa-rasa macam ada saja kemunafikan dalam diri. Ya. Sembahyang pun sikit sangat ya. Sembahyang pun yang wajib saja. Nah, kalau orang mencintai salat, mencintai sembahyang, dia lepas sembahyang dia mau sembahyang, lepas sembahyang dia mau sembahyang, itu kan? Dan baginda Nabi SAW pernah menyebut satu hadis. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu hatinya, jiwanya, begitu kan? Hatinya, jiwanya. Jika dia sembahyang, dia rasa mau terus sembahyang. Nah, itu hadis sahih. Nah, jika dia berpuasa, jika dah masuk kepadanya Ramadan, nah dia kalau boleh mau jadi setiap bulan itu Ramadan. Nah, itu hati seorang mukmin. Pada gambaran Nabi SAW, jiwa seorang mukmin. Nah, berarti kalau Ramadan, dia kalau boleh dia mau Ramadan setiap bulan Ramadan. Nah, sekarang kita mau Ramadan setiap bulan sebab Ramadan itu habis sudah. Nah, masa bulan Ramadan, bilalah mau habis Ramadan ini, bilalah mau raya ini. Nah, itu sikap kita kan. Salat pun sama saja. Jadi selepas salat dia rasa mau salat, selepas salat dia rasa mau salat. Nah, ini gambaran jiwa seorang mukmin yang cinta kepada salat, gitu kan? Nah, kita di mana, Mizi? Nah, aku selalu bertanya, di mana kita? Nah, di mana itu satu hal yang ku takut sekarang ada kemunafikan di dalam diri kita. Nah, itu ku takut. Apalagi terkait dengan kita belajar tentang kemunafikan itu, ya, menjadi racun yang akan merosakkan seluruh sifat mukmin di dalam diri kita. Allah, Masya Allah. Ya, berhati-hati. Oke, kemudian firman Allah lagi, didatangkan dengan firman Allah, وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu. Nah, ini tentang mengingati Allah SWT. Kalau kau tidak boleh sebutnya dengan lafaz zahir, nah kau sebut saja dalam hatimu. Zikir juga, Pak. Nah, begitu.
Dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu dengan merendah diri serta dengan perasaan takut. Merendah diri itu dipanggil, kalau istilah kita belajar baru sudah dipanggil hukum taslim. Ya. Jadi belajar bahawa merendah diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi katanya, dan sebutlah serta ingatlah Tuhanmu dalam hatimu dengan merendah diri serta perasaan takut. Ya. Takut apa? Takut yakni melanggar perintahnya. Nah, itu satu sisi tafsir. Sisi lain, dalam tafsir As-Sawi mengatakan perasaan takut, takut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala diri kita maupun amalan kita. Ya. Nah, betul bah. Kita perlu rasa takut, takut Allah SWT tidak menerima diri kita. Nah, ini sekaligus menjelaskan bahawa ada yang Allah Subhanahu wa taala terima dan ada yang Allah SWT tidak terima, gitu kan? Nah, ini kita belajar daripada fakta-fakta sebelumnya. Jangan kita faham bahawa kita buat baik Allah SWT terima terus. Jangan. Allah Subhanahu wa taala akan menerima kita sekiranya kita mukhlishina lahuddin. Itu pendapat yang paling mu'tamad, ya. Kita ikhlas dalam beragama, ikhlas dalam beriman, ikhlas dalam berislam, dan ikhlas dalam berihsan. Sekalipun apa yang kita lakukan itu tidak betul. Nah, itu pendapat ulama, ya, berdasarkan kepada beberapa hadis baginda Nabi SAW. Ya. Jadi Walid lupa sudah. Antara hadisnya adalah berkenaan dengan sahibul badar yang tidak pernah salat. Ada sahibul badar yang dia tidak pernah salat. Datang masuk Islam ketika bertempur. Ketika perang Badar itu sedang meletus. Padahal dia belum Islam ketika itu. Nah, datang masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Menurut riwayat, dia mengucapkan syahadah ketika dia berada di atas kuda. Kan? Kuda sedang melonjak-lonjak begitu, mau bertempur saja. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, terus dia bertempur dah, meninggal dia syahid. Para sahabat tidak mempedulikan dia kerana dia tidak solat, gitu kan? Bukan para sahabat tidak melihat dia baru masuk Islam, para sahabat melihat dia tidak solat. Jadi jenazahnya dibiarkan begitu saja bersama-sama dengan orang-orang musyrikin Quraisy. Tapi Rasulullah SAW ternyata tercari-cari di mana fulan. Nah, tiba-tiba ada orang menyatakan fulan bin fulan meninggal dia. Rasulullah melihat dari jauh. Ada pendapat mengatakan begitu. Ada pendapat lain mengatakan tiba-tiba Rasulullah nampak malaikat sedang memandikan jenazahnya. Nah, kan? Rasulullah tanya, mana fulan bin fulan? Ada di sana. Nah, Rasulullah pun perhati tengok-tengok. Nah, para malaikat sedang memandikan jenazahnya. Rasulullah mengatakan, demi Allah, aku melihat jenazah fulan bin fulan dimandikan oleh para malaikat. Para sahabat tercengang, terkejar-kejar mengambil jenazah fulan bin fulan. Tahu tak? Nah, padahal dia tidak salat. Dia tidak pernah salat. Ya, paham tak? Nah, berdasarkan hadis ini tentang ini, nah, para ulama mengatakan mukhlishina lahuddin itu sebagai syarat untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan yang lain-lain itu, nah, contohnya tidak sempat solat kan fulan ini kan, tapi mungkin dia mukhlishina lahuddin, dia sungguh ikhlas menerima agama, nah Allah Subhanahu wa taala menerimanya. Paham tak? Nah, demikian juga kita. Ya, selain daripada kita mendirikan salat, kita mendirikan perintah Allah SWT, kita perlu belajar untuk mukhlishina lahuddin. Kita perlu belajar untuk ikhlas dalam beragama. Ya, ikhlas dalam beriman, ikhlas dalam berislam, ikhlas dalam berihsan. Nah, begitu bah. Dan yang penting Allah menerima diri kita. Apabila Allah menerima diri kita, nah itu kita belajar tentang Allah terima diri, ya. Nah, baru Allah SWT menerima amal kita. Mana mungkin Allah menerima amal kita tanpa Allah menerima diri kita. Ya, itu adalah fakta yang perlu kita faham secara ilmu. Tidak mungkin Allah SWT menerima amal kita tanpa Allah menerima diri kita. Sebab diri kita, diri, ya. Nah, sebab itu diri kita perlu termasuk di dalam komponen kajian. Faham tak?
Nah, itu yang Walid ajar dari awal lagi. Diri. Nah, ini dirimu, diri kita, agamamu, dan Tuhanmu, tujuan. Nah, dalam komponen itu, Pak. Jadi kita belajar tentang diri, kita belajar tentang agama, kita belajar tentang Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Jadi komponennya itu semua lengkap. Okey. Hari ini mau berhenti awal ya. Berhenti awal kah berhenti lambat? Rasa macam sakit tekak. Tak tahu mau jadi apa ni. Okey, terus. Kemudian dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu dengan merendah diri serta dengan perasaan takut, yakni melanggar perintahnya. Apa tadi? Ainya apa misi? Nah, tidak diterimanya diri kita. Babit itu ya. Bahkan itu makna yang paling paling disepakati oleh para ulama ya. Yang lain berbeza-beza. Tapi dalam banyak perbezaan itu para ulama lebih menyepakati makna itu. Dan dengan tidak pula menyaringkan suara. Begitu juga ketika kita ketika kita menyebut mengingati Allah Subhanahu wa taala, nah kita tidak perlu menyaringkan suara. Walaupun kaedah menyaringkan suara itu ada, ya, ada keadaan mereka menyebut nama Allah SWT dengan menyaringkan suara. Nah, jangan bilang itu sesat dan sebagainya. Nah, ada kaedahnya, ya, ada keadaannya. Walaupun dalil Al-Quran mengatakan dengan tidak pula menyaringkan suara, kerana Allah itu bukan pekak, gitu kan? Alasannya, ya ada kaedahnya. Okey. Jadi maksud dengan tidak pula menyaringkan suara di sini maksudnya jangan kau jerkah-jerkah, tahu tak? Kau teriak-teriak, nah itu jangan. Yang memadai subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar misalnya. Nah itu pada waktu pagi dan petang, ya, pada waktu pagi dan petang bil ghudwi wal asal, ya, pada waktu pagi dan petang. Dan janganlah engkau menjadi dari orang-orang yang lalai. Wala takum minal ghafilin. Janganlah engkau kita menjadi orang-orang yang lalai. Lalai dari apa? Lalai dari mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan konsep zikr. Ya. Walaupun zikr itu berlaku dalam berbagai keadaan, tetapi lalai di sini adalah jangan kita lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala ataupun zikr. Dan makna zikr di sini adalah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang dan istiqamah. Nah, itu maksudnya. Walaupun zikir itu maknanya sangat meliputi, banyak ya. Okey. Wala dzikrullahi akbar, dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar, yakni faedahnya dan kesannya. Orang bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apabila baginda Nabi SAW membaca surah Al-Ankabut ayat 45, besar bagaimana wahai Rasulullah? Nah, Rasulullah mengatakan bahawa lebih bagus, lebih besar daripada dunia dan seisinya. Atau kama qala Nabi SAW. Nah, maksudnya apa? Orang-orang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala itu, ya, mendapat kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih besar daripada dunia dan seisinya. Maka sebab itu ada orang yang menyebutnya dalam teks yang mudah, ya, mengingati Allah SWT itu lebih bagus daripada dunia dan seisinya, lebih baik daripada dunia dan seisinya, lebih cantik daripada dunia dan seisinya. Nah, itu istilah-istilah yang bermunculan semula pada menerangkan atau menyatakan surah Al-Ankabut ayat 45 ini. Faham tak? Nah, itu. Masya Allah. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu berkata, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, ya, di radhiyallahu taala anhuma kepada keduanya itu Abbas dan Abdullah, berkata, nah apa katanya? Ayat di atas, yakni surah Al-Ankabut ayat 45 memiliki dua makna katanya.
Memiliki dua makna. Pertama, zikir Allah Subhanahu wa taala kepada anda lebih besar daripada zikir anda kepadanya. Nah, Ibnu Abbas memaknakan dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar. Nah, dia memaknakan apa lebih besar itu. Ya. Maka katanya makna pertama, zikir Allah kepada anda lebih besar daripada zikir anda kepadanya. Maksudnya kita mengingati Allah ya. Allah mengingati kita lebih besar daripada kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itu menurut Ibnu Abbas. Pahamannya begitu. Mengingati Allah adalah lebih besar. Itu maksudnya. Dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar. Betul kan? Nah, dia memaknakan Allah mengingati hambanya ya, lebih besar daripada hambanya mengingati Allah Subhanahu wa taala. Satu sisi. Nah, yang kedua, makna yang kedua menurut Ibnu Abbas, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala lebih utama daripada seluruh ibadah yang lain. Nah, ini tidak disepakati oleh para ulama ya. Nah, ada beberapa hujah ya, kalau ulama sepakat dengan hal ini, nah umat di belakang hari jadi fitnah semuanya. Fitnah macam mana? Semua mau main zikir saja, tidak perlu solat, tidak perlu puasa lagi. Kenapa? Ini besar sudah, buat apa besar-besar bilang. Yang lain, nah, jadi ulama tidak sepakat dengan pendapat yang kedua ini ataupun makna yang kedua ini. Zikir kepada Allah SWT lebih utama daripada seluruh ibadah yang lain. Nah, ini pendapat ini tidak dijumhurkan ya, dengan melihat kepada barangkali kesan jangka masa panjang pendapat ini untuk umat-umat orang-orang awam kemudian. Nah, betul Pak. Nah, jadi sekurang-kurangnya kita berpegang dengan satu daripada pendapat Ibnu Abbas. Betul bahawa Allah mengingati kita lebih banyak daripada kita mengingati Allah SWT. Betul kan? Nah, ketika kita mau makan, Allah memberikan kita rezeki. Ketika kita susah, Allah memberikan kita kesenangan. Nah, kita mengingati Allah SWT berkira-kira saja. Kan? Suruh zikir subhanallah. Suruh zikir apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, astaghfirullah. 100 pun tunggang langgang habis semua. Tanya kan? Jadi betul lah. Kalau demikian betul. Allah lebih banyak mengingati kita. Lebih besar mengingati hamba-hambanya daripada hamba-hambanya mengingatinya. Ini sangat tidak wajar. Kita ini hamba. Nah, hamba justru perlu mengingati Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya. Itu kan? Nah, Allah ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah orang-orang yang lalai adalah seperti pohon hijau di tengah pohon-pohon yang kering. Orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah orang-orang yang lalai adalah seperti orang yang berjuang di tengah orang-orang yang lari dari medan perang. Nah, hadis ini didatangkan oleh musannif bagi mendukung kajian kita tentang zikir ya. Tapi hadis ini dari segi apa? Dari segi ranking hadisnya adalah hadis-hadis fadail. Ya, hadis-hadis fadilah yang tidak sama sekali boleh dijadikan sebagai hujjah. Ya, apalagi untuk dijadikan sebagai sumber hukum. Nah, tidak dibolehkan. Nah, kita melihat sebagai i'tibar saja, sebagai motivasi saja. Rasulullah SAW bersabda, orang-orang yang berzikir kepada Allah. Nah, hadis ini lebih kepada bukan zikir dengan makna menyebut nama Allah SWT secara berulang-ulang dan istiqamah. Ya, dia bukan maknanya begitu menurut pendapat ulama, ya, menurut muhaddis. Antara kitab hadis yang membahaskan hadis ini adalah Mishkatul Masabih. Nama kitabnya adalah Mishkatul Masabih. Nah, dia membincangkan tentang hadis ini. Panjang lebar itu dalam kitab itu. Jadi orang-orang yang berzikir, nah berzikir di sini tidak terhenti dengan menyebut nama Allah SWT secara berulang-ulang dan istiqamah. Jadi makna berzikir di sini mungkin dua, mungkin tiga. Ya. Nah, yang pertama makna berzikir di sini adalah memberikan peringatan. Ya. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ya. Memberikan menyeru
Bukan memberikan peringatan. Menyeru. Menyeru dan memberikan peringatan. Begitu. Itu makna yang pertama. Ya, makna berzikir di sini. Nah, ketika itu dia mengingatkan umat, jangan buat begini, jangan buat begitu. Allah murka terhadap perkara ini, Allah murka terhadap perkara itu, berdosa begini, berdosa begitu. Nah, itu maksudnya menyeru dan memberikan peringatan. Betul kan? Menyeru, mengajak manusia balik kepada Allah. Memberikan peringatan, nah, itu termasuk mengancam dengan ancaman Allah Subhanahu wa taala. Ya, basyir wa nadhir, memberikan berita gembira yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna yang pertama, berzikir di sini. Nah, makna yang kedua, nah mungkin kita pakai yang itu tadi. Ya, kita pakai yang itu tadi. Ya, berzikir dengan lidah kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebanyak-banyak dan istiqamah, itu kan? Nah, kita pakai dua makna itu. Nah, itulah maksud berzikir pada hadis ini. Orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah orang-orang yang lalai, di tengah orang-orang yang lalai. Nah, itu lebih dekat dengan makna yang pertama tadi kan? Nah, orang tengah lalai, nah kita berdatang memberikan mereka peringatan-peringatan dengan nah itu. Adalah seperti pohon hijau di tengah pohon-pohon yang kering. Nah, jadi orang yang berzikir, orang yang pakai makna yang mana satu. Kita pakai makna yang pertama aja lebih mudah ya. Orang yang berzikir di tengah orang-orang lalai. Nah, dia seperti pohon-pohon hijau di tengah pohon-pohon yang kering. Nah, berarti mata nanti terpandang kepada dia kan. Bukan orang, tapi Allah Subhanahu wa taala. Rahmat, kebaikan. Allah. Orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah orang-orang yang lalai adalah seperti orang yang berjuang. Adalah seperti orang yang berjuang di tengah orang-orang yang lari dari medan perang. Masya Allah. Ini dari segi kelebihan. Ya. Orang yang berzikir dengan makna yang kita sebutkan tadi. Kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah orang-orang yang lalai. Nah, ketika orang sedang lalai saja, mabuk ketom lah, mabuk sabu lah, mabuk cinta lah, mabuk belacan lah, mabuk Maggi lah, mabuk Piramli lah, apalah, kan? Sedang mabuk, nah kita memberikan peringatan, jangan begitu, jangan, kena begini, nah begitu kan? Nah, jadi seperti orang yang berjuang di tengah orang-orang yang lari daripada medan perang. Nah, orang lari, kita berjuang. Sudah tentu besar kebajikannya di sisi Allah SWT. Gitu kan? Dalam medan perang. Orang yang lari dari medan perang itu hukumnya sama dengan murtad. Tahu tak? Dalam Islam. Nah, kita tidak lari, berada di medan perang itu. Berjuang habis-habisan. Masya Allah. Itu lebih mulia daripada si syahid. Jika sekiranya kita tidak syahid sekalipun. Faham tak? Nah, itu ada hadisnya tentang itu. Siapa? Orang yang berzikir. Ya. Nah, apa maknanya di situ? Orang yang menyeru, memberi peringatan kepada orang-orang yang lalai, ataupun makna yang kedua, orang yang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang dan istiqamah di tengah orang-orang yang lalai. Nah, maksud di tengah orang-orang yang lalai, semua orang lalai, dia seorang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maksud begitu kan? Nah, orang lalai dia tidak peduli surau masjid kan? Nah, tiba-tiba ada seorang, dia mengingati Allah SWT, dia pedulikan surau masjid. Nah, begitu maksudnya kan? Nah, kalau di Sabah banyak begitu. Surau ada, orangnya tiada. Kan? Masjid ada, orangnya tiada. Bukan tiada orang, Pak. Orang ada, tapi tidak ada siapa yang mempedulikan. Yang namanya surau, yang namanya masjid. Kan? No. Jadi mudah-mudahan nanti Mizi pulang di Keningau itu ada 16 surau. Ada 16 surau yang tidak dipedulikan di Keningau. Nah, aku dapat fakta itu daripada dakwah Sabah ini. Ini dalam grup dakwah Sabah, sekejap aku kasih tahu. Orang nanti kalau aku tidak kasih tahu, kamu orang bilang aku tipu saja. Nah, grup dakwah Sabah tuh ada di situ, atas sekali. Nah, ini masuk saja maklumat, berapa ribu maklumat sudah masuk, 1000 lebih sudah. Jadi dia orang kasih tahu saja di sini. Keningau ada 16 surau
yang terbiar kosong. Jadi minggu ini dia orang operasi membersihkan surau ini. Operasi membersihkan surau ini. Nah. Jadi Mizi kau pulang nanti, kau conquer semua surau-surau itu. Kau jadi kepalanya, presidennya. Kan? Nah, kau mengingati Allah SWT, ajak mereka kembali kepada surau, buat ibadat tu kan. Nah sudah tentu mereka lama sudah tidak datang ke surau. Hanyut sudah. Kan? Hanyut macam pening sudah semua macam hisap gam gitu kan. Nah, kau yang memperbetulkan nanti. Nah ketika kau mampu di tengah orang lalai itu, kau mampu membetulkan mereka, ya, mengajak mereka, mengingati mereka, ya, memberi peringatan kepada mereka. Nah itu kau seperti disebut oleh baginda Nabi SAW ini, Pak. Ya, seperti pohon hijau, sepohon hijau di tengah-tengah pepohonan yang kering. Nah, dia yang paling indah kan? Nah, kau yang paling indah ketika itu Mizi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah. Allahu akbar. Okey. Nah, satu lagi. Allah Azza wa Jalla berfirman, aku bersama hamba-Ku selama ia mengingatiku dan bibirnya bergerak kerana aku. Nah, dhabitkan hadis Al-Qudsi. Nah, ini apa yang kita bacakan ini adalah hadis Al-Qudsi. Imam Ghazali meriwayatkan hadis ini di dalam kitabnya Al-Hadisah Qadisiyah. Nah, jadi kalau kamu orang mau baca tentang hadis Qudsi, nah boleh lihat kitab yang boleh sebutkan tadi. Al-Hadis Al-Qadisiyah lil Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, dia meriwayatkan hadis ini. Jadi apa hadisnya? Allah Azza wa Jalla berfirman, ya, firman Allah tapi disebut oleh baginda Nabi, dilafaz oleh baginda Nabi, aku bersama hamba-Ku, kata Allah SWT, selama ia mengingatiku. Jadi siapa yang mengingati Allah SWT, maka Allah bersama dengannya. Jadi bersama itu terlalu syubhah, ya. Sangat syubhah kalau kita faham bersama. Nah, para ulama menafsirkan bersama itu adalah rahmatnya. Ya. Rahmat Allah bersama dengan orang yang hamba-Ku yang selama mengingatiku, selama dia menyebut nama Allah SWT, nah rahmat Allah SWT meliputinya, ya, dan bibirnya bergerak kerana aku. Nah, subhanallah, subhanallah. Nah, ini berarti zikir yang bersuara, berlafaz dengan lidah itu lebih bagus daripada zikir dengan hati. Ya, ini dalilnya. Ya, jadi zikir yang lidah kita bergerak seiring dengan hati kita itu lebih bagus daripada daripada hati kita saja yang berzikir, lidah kita tidak. Begitu kan? Begitu. Okey. Kemudian kata musannif diriwayatkan baginda Nabi SAW. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bissawabihi au kama qala. Aduh. Perut dia tak sedap. Dia jadi angin. Ada soalan apa-apakah? Nah, kita hari ini ada lagi beberapa kitab Tanwirul Qulub. Ada dah Tanwirul Qulub? Nah, ada dah. Okey, siapa lagi yang tak ada Tanwirul Qulub, yang nak Tanwirul Qulub? Kita ada beberapa lagi kitab. Harganya RM16 standard juga noh. RM16. Dia yang Rumi ni dia mahal. Kalau yang Jawi itu berapa ringgitnya, tapi dah bercanggah kan? Terlalu bercanggah dah. Klasik kan? Bahasa klasik. Kalau kita baca yang Jawi itu berapa ringgitnya. Tapi tak apalah. Sebab bukan semua pandai Jawi. Jadi kelang kabut kan? Jadi tak apalah kita baca Rumi. Sehingga nanti kita baca kitab Jawi, kita baca kitab Arab. Macam tu. Okey, jadi siapa-siapa yang dah ambil, tolong daftar nama. Yang tak bagi duit lagi, tolong daftar nama supaya kita boleh kumpulkan dan kita boleh rolling modal itu untuk kitab-kitab akan datang. Jadi yang ada dekat kita 1 unit di booking, tinggal 4 unit lagi. Siapa yang tak ada lagi boleh ambil 1 unit telah di booking, berarti ada 4 unit lagi. Okey, kemudian kita ada kitab
Tuhfatur Raghibin. Tuhfatur Raghibin. Kita ada berapa unit Tuhfatur Raghibin ni? 20 unit. Tuhfatur Raghibin pun Rumi juga. Siapa yang Rumi, ni harga dia berapa, Maji? Harga berapa Tuhfatur Raghibin? 9 harga di sini 9, tapi kami jual RM10. Duit stamp. Lembaga hasil dalam negeri. Okey, di sini ada 20 unit. 20 unit Tuhfatur Raghibin yang akan dibaca pada hari Jumaat. Ini boleh dapatkan nanti lah. Jadi yang Jawi ada 4. Yang Jawi ada 4. Saya tak cek lagi. Tapi kata Pak Ji, Napiah Jawinya sama saja dengan Rumi. So, tapi dia letakkan tajuk-tajuk topik-topiknya. Okey. Yang ni siapa-siapa dia yang nak ambil nanti kena ambil di rumah kan. Ambil di rumah. Okey. Tak sedap perut ni. Okey, boleh dapatkan di rumah nanti daripada maktabah kita di rumah. Maktabah sementara. Ada soalan kah? Tak ada soalan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.